Devlet sıñırından keçken çetel vatandaşları içün biometrik nezaretni kirsete. İlk evelâ rusiyelilerge ait olacaq. Bunı prezident Petro Poroşenko Milliy mudafaa ve havfsızlıq şurasında toplaşuvında bildirdi. Nezaretke parmaq izleriniñ alınması ve fotosuretniñ çıqarılması kire. Bu, dey devlet başı, terrorizm ile küreşke yardım eter. Mütenasip vesiqalar endi azır. Nevbetteki adım, sıñırcılarğa biometrik malümatlarnıñ qayd etilmesine kerek olğan donatuvnı bermektir. Bu areketler Ukraina devlet havfsızlığını arttırmaq zaruriyetine bağlı. Yaqında olğan teraktlardan ve Rusiyeniñ melez cenki çerçivesinde is etilgen istilâdan soñ, diversant, cenkeverler ve deyik, casuslar sıñırımızdan sahte vesiqaları ve memleketimizge qarşı qullanılğan nasıldır bir diger vastalarnıñ yardımınen keçip olmasın dep, böyle bir ciddiy rejim kirsetile.